Se pa enn eleksion parsiel ki pei la ti oule, ti bizin. Se enn eleksion zeneral. Me eleksion parsiel ena. E li bien inportan. Alor, pou seswar, les mo met sertenn kiksoz bien okler. Pou mwa, li kler ki eleksion zeneral pou ena lane prosenn. Pa pou ena okenn raprosman ni ek Travayis, ni ek MSM. Kom an 2010, nou pou al tousel dan sa eleksion la. E seki pei la bizin. Nou, nou ena tou kouraz, bann veteran kouma mwa, bann zenes. Nou ena tou kouraz neseser, nou. Nou gete kote Travayis, nou gete kote swadizan Lalians Lepep. Zot ena kouraz, nou al dan eleksion a trwa. Met lakonpetans o pouvwar, alatet lekonomi. Zis samem sa. Nou, nou pe dir ar ou, lane prosenn pou ena eleksion zeneral. Lane prosenn, li pou enn lokazion pou sa lepep la swazir le vre sanzman. Dapre mwa, le match dan sa parsiel la, se ant nou e Parti Travayis. E kouma ena Raja e lezot inn dir, enn vot pou Arvind Boolell, se enn vot pou Navin Ramgoolam. Arvind Boolell, se enn mask. E li onte, li pa le koz Ramgoolam ditou. Enn vot pou Arvind, se enn vot pou Navin. Donk, se sir ki ena lapersonalite de Misie Kline, se enn gentleman, mo pa pe dispite, me selman, ki li reprezante? Li reprezant le Parti Travayis de Navin Ramgoolam. 10 bann ane zot finn o pouvwar, kamarad. 10 bann ane. Eski ou lavi inn sanze? Eski ou pouvwar dasa inn ogmante? Eski ou zanfan inn gagn bann oportinite? Eski kan ou al fer komision lafin di mwa, ou trouve ou kapav zwenn le de bout? Oubien ou pe trime parey? Donk sa se le Parti Travayis. E zordi pe dir ou riptir, me kan mo pe ekout li koze otan zordi, mo dir, me kot to ti ete kan ti ena tou sa bann skandal la? Kan ti ena lafer Soornack, kan ti ena bann dimoun pe propilse kouma Gooljaury, kan ti ena le problem Betamax, a okenn moman nou pa'nn tann Arvind Boolell, antan ki enn manm di Parti Travayis, lev so lavwa. E ansam avek li, nou pa bliye, ti ena so kamarad Xavier Duval. Mo ti pou al dir bat boul, mo pa kone bat boul oubien bat bis. Parski se seki li fer. Se enn bater bis. E zordi, pe revini, pe vinn rakont tou kalite zistwar. Roshi pe dir ou, asterla ki li pou al fer, li pou al koz ek Modi. Non, me, kamarad, Modi pe roul enn pei ek preske 1.3 bilion dimoun. Ou krwar li pou gagn letan asize al ekoute ki Roshi Bhadain pe dir? Me Roshi Bhadain, kouma li koze ek sa larogans la? Konbien fwa nou pa'nn tande, tap lestoma, mwa mo'nn fer sa, mwa mo'nn negosie. Savedir to ti enn gran lion. Selman kan koz BAI ki li dir? Pa mwa sa. Mwa, mo ti enn minis collective responsibility. Oh, enn kout to enn lion, landime to vinn mouton. Me ki ariv twa? Hein? Savedir tou bon desizion, li ki'nn fer. Li andors tou seki bon. Me tou seki pa bon, pa li ki'nn fer.